Totoka na domodratou ni lala na Sinu Kala kei Nada Keke Musita na yaloqu ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 FM. Donumaki tale tu mai ena vuku ni noda porokaramu eda sa mai donumaka tale tu ena bogi vinaka nikua. Oya na bogi se na porokaramu qo ni Serevou. A veitokoni tiko kina qori Paradise Beverages Tribe, New Look in a Can. Ena wase ni gauna vinaka qo. Au vakabula tale tu ga yani vei kidavaki tale tu ga yani vei kemuni tale ga na itokani ni sa sema tale tu ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena bogi nikua, vei Josefa Roko, ni bula vinaka, kemuni. Vinaka vakalevu na dova tale tu ga mai ena wase ni gauna qo. Ena vuku ni kena dau mai tokoni tu kina na nodra bula kei na taledi, me baleti ira tiko ga na dau veivakamarautaki, dau lagasere ena noda vanua. Au vakabula tale tu ga yani qori ki na tabana ni veiqaravi qori ni Paradise Beverages na Tribe, ena vuku vakavinaka tale tu ga yani kina ena vuku ni veitokoni e ratou vakarautaka tu kina e dua na porokaramu qo me ra nanumi ga kina o ira na dau ni buli sere ena noda vanua. Vakabula tale tu yani qori vei Mano, vakakina vei Marilyn G. Bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai ena bogi nikua. Tex Lasaro, vinaka tale vakalevu na sema tale tu ga mai ena bogi edaidai. Qo dua tu noda gauna ni eda kena dau mai voqa voutaki kina, eda dau mai vasikataki kina, dau mai rogoci vou tu kina na veisere eso ka ra bulia mai o ira na dau ni buli sere. Vuqa vei ira e sa lai dau lai okata tu na veisere vaqo me nodra sara ga. E so na italanoa ni sere era dau rogoca, era dau kaya ga, ei, qori na kequ sere qori. E so era galovaka tu ga, ia ena noda dau rogoca na veisere eso era sa dau seretaki tu mai vei ira na veimatasere, da dau rogoca ga vaqo, sa da rogoca na italanoa. Eda dau semati keda sara ga kina vakatotolo. So na gauna dau lai vakaseyavutaka tu na veidredre eso, na veirarawa, na veika kece eda dau lako curuma tu ena loma ni dua na siga. Ena gauna eda dau vakarogo sere kina. Au vakabula tale tu ga yani qori vei Marilyn G mai Wailama i Nausori. Vei tubuna, bula vinaka, vakakina vei tubuna Gonewai. Iosefa Golea, bula vinaka, vakakina vei Nabuli Tario Junior. Vakabula tu ga yani qori mai Bayview. Vakakina vei, vakabula tale tu ga qori vei Kalaveti Roko, bula vinaka, me nanumi yani kina o ira kece sara gone Matailobau, na Tiasiri, vakabibi ga vei iratou na matavuvale na Siko, na Tui Dali family, e. Vei Force Junior, malo, malo, mai Hawke's Bay, mai Niusiladi, Biau, mai kia ora, kia ora. Vakakina vei Marilyn G, me qai nanumi yani kina vei nomuni daulomani, a Drabogi tiko ga qori e Nasisi, e. Qo na noda sere vou ena bogi nikua, na domodratou ni lala na Koroirea Swingers, Cabe ni Lotu i Solevu, mai Bua. Na sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Io, ya na noda sere vou ena Viti FM ena bogi vinaka nikua, toka na domodratou ni lolo na Koroi Rare Swingers ena vuku ni sere vou. Veitokoni tiko kina ena bogi vinaka nikua Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can, ena vuku ni sere me baleta tu ga na cabe ni lotu mai Solevu mai Bua. Okay, mai seretaki tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale tu ga mai qo ena ivolamata, vei BOF, kia ora, vakakina vei Marilyn GN na nomudou sema toka mai qori, Filomena Vulinai, me qai nanumi ga ni Albert Park Apartments ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni sere vou da sa mai rogoca ena bogi nidai. Vakavinavinaka kina tale vakalevu vei Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni. Qai namaka tale toka ga mai vei kemuni na turaga na marama ena vuku ni noda taro me baleta tiko ga na kena rawa ni winitaki e ono na can na Tribe ena Siga Lotulevu qo, e. Ia sema sa tu na noda veivakabulataki ena bogi nikua, Morisi Tamai Maciu, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Me qai vinaka vakalevu mataqali, me qai nanumi ga ni kina qori vei o kemuni kei Tinai Maciu, drau vakayakavi toka qori mai Nasele. Viliame Nanutawa, bula vinaka vakaqiqo. Vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai na wase ni gauna qo. David, bula vinaka, Amiora Walters, bula vinaka. Mere Saini Naola, dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua, Amiora Walters, kia ora. Vakabula tale toka ga yani qori vei Tuks Balai Tavuki, malo bula, me qai nanumi ga ni kina vei Frida, Joana kei Grace, o Natabua mai Lautoka, e. Seimen na Peter, ni bula vinaka. Bula vinaka, how are you? Very nice program. God bless you and your family as always. Hey, Seimen Peter, our program is all about the new songs every afternoon. We have to listen to the new songs that been brought by our artists, music artists in Fiji, e. Silia Mere, se vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tu mai Savusavu. Jensen S Malo, e. Taiva, bula vinaka, me nanumi ga ni kina na matavuvale qori na Matamosimosi ena Tokowaqa mai Lautoka. Vakabula tale toka qori vei Ili Golea, me qai nanumi ga ni kina matavuvale Batiniwai e Korovou, Wainimala, Naitasiri. Vakabibi ga vei Sireli Nabunebune, tinai Senaca, tamai Senaca kei Senaca. Ka vakatale kina vei Ioane Buadromo, ni kalougata saka tiko, vakanuinui vinaka, e. Reapi e Nakailagi, bula vinaka. Serai Domoni, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga ni kina vei iratou kece sara na marama e Devo, ena vuku ni Correction RFL e Maritime, ena siga ni mataka kei Navukelulu, e. Reapi e Nakailagi, ni bula vinaka. Brother Sami, ni bula, bula vinaka tau. Amelia Tuitai, ni bula vinaka mai Pika Serne. O vei Philip Frolo Tuni, me nanumi ga kina o Simeli Beka ni Boli. Benji Rokoua, e Kavnit, Kav Kumar, isa vinaka vakalevu taci, vinaka vakalevu na bilo yaqona. Morisi Tamai Maciu. Vinaka vakalevu Mats na sema tiko mai na bogi nidai. J Trevor, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga ni vei Ido Tamai Wasa Drotini, kei Elena e Naviti Levu, Noikoro mai Navosa, e. Rusila Vere, ni bula vinaka. Josefa R Qativi, e, dou sa sema toka ga qori mai Kaloa Street e Kinoya. O Josefa Ravutugaga mai Dakuivuna, Wainibuka, Tailevu. O Jope Maravu mai Vunidawamoli, tikina Wailevu, kei Pio Bosco mai Dogotuki mai Macuata. Ei, Ruci tiko duadua, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga ni kina qori vei kemuni kece na yadra bogi tiko ga qori ena Saint Giles Hospital. Dou kerea tiko ga na saukani koro turaga. Kua ni leqa Ruci. Ruci, tiko duadua, nomudou sere na tarava sara ga na sere qo, e. Epeli Koroi, dou bula vinaka, me nanumi ga ni kina veitalanoa tiko ga qori o Kitione Rawalai kei Tevita ena itikotiko Namavo, Daviqele, Nabukelevu, Kadavu, e. Seni Tabua Tianaki, Vunidilo, Marilyn G, vinaka, vinaka vakalevu. Adi Asenaca Lagilagi Mara, ni bula vinaka, vuvale na Mara, ena Block 1, Flat 9, McFarlane Road, mai Riwai, e. Masilina Budi, bula vinaka tau, bula, bula vinaka. Budi pronounced as Badi. Oi. Marcelina Badi, bula vinaka, bula vinaka. Marilyn G, nanumi ga ni kina vei iratou na tiko mai Matasawa, Vuaki, Matalevu, matavuvale nei Mosi Ravato, vuvale nei Taite, vuvale nei Tai Loata, Rukuruku Tavua, vakatale kina o Tai Kine. Charles Waqavono Ono, dou bula vinaka. Kei nanumi kina o Charles, Sami, Una, kei Mani, e? Elenoa, se Lanoana. Io, ia Noana. Me qai nanumi ga ni kina Reapi, Ena kei Lagi, me qai nanumi ga ni kina vei Joshua kei Pevi Rasoso, e Rakiraki Levu mai Sigatoka. E Tia Koroi, bula vinaka mai Naimataga, Veisari, Lami, e. Amelia Tuitai, bula vinaka mai Pikas, vinaka vakalevu. Me nanumi ga kina Amelia tiko mai Lepanoni, kei Evi, rau sa vodo waqa me rau lako tiko i Gau, e. Ia vakanuinui vinaka tale vei keda na bogi edaidai, ena vuku ni noda mai dau vata ena vuku ni program qo ni Sere Vou. Namaka tale tiko mai na program qo ena yakavi ni mataka ena 8, ena veimama na 8, vaka kina namaka tale tu ga yani na vuku ni noda program tarava. Oya na Yau ni Botiboti, vata kei na noda italanoa lasa. Vinaka vakalevu mai Tubalevu, mai Namara, Uasaia Dela.